Pensé que el amor era un refugio. Hasta que el beso de Álvaro en esa azotea me dejó con el sabor de la traición en la boca. Mi padre. Con su voz ronca de fumador empedernido. Gritó que los maricones como yo merecían pudrirse en el infierno. Y en ese instante. Su puño contra mi mejilla me hizo cuestionar si Dios existía solo para castigarnos. Pero lo peor no fue el golpe, sino el silencio que siguió, el de mi madre, que apartó la mirada como si yo fuera un error en su tapiz perfecto de familia catalana. Me llamo Iker. Tengo 28 años y vivo en el corazón de Barcelona. En un piso diminuto de l'Eixample donde el sol de la mañana se filtra por las persianas rotas y me recuerda que la vida sigue. Aunque duela. Soy barista en una cafetería de la Diagonal, sirviendo cafés con leche a turistas que sueñan con Gaudí mientras yo escondo mi propia arquitectura rota. Mi familia es de esas que presumen de raíces en el Poble Sec, con abuelos que lucharon en la guerra civil y un padre que aún habla de Franco como si fuera un viejo amigo traicionado. Ellos me criaron para ser hombre, fútbol los domingos en el Camp Nou, paella los sábados con vino de Priorat. Y nunca, jamás, cuestionar el orden de las cosas. Pero yo siempre supe que era diferente. Desde niño. Cuando jugaba con los coches de mi hermano mayor y sentía un cosquilleo extraño al ver a los chicos del equipo de baloncesto en el gimnasio del barrio. Álvaro entró en mi vida como una tormenta de verano en la Costa Brava, repentino, intenso y dejando todo empapado. Lo conocí hace 2 años en una manifestación por los derechos LGTB en la Plaza de Cataluña. Él era el tipo con el megáfono, gritando consignas contra la homofobia rampante en las familias conservadoras de España. Alto, con el pelo negro revuelto y ojos verdes que cortaban como el vidrio de las botellas rotas en las Ramblas después de una noche de fiesta. Yo estaba allí por curiosidad. O eso me dije. Pero cuando nuestros brazos se rozaron en la multitud, algo se encendió. Eres valiente por venir solo, me dijo después, ofreciéndome una cerveza en un bar cutre del Raval. Hablamos hasta el amanecer, de cómo su padre, un policía jubilado, lo había echado de casa a los 17 por besarse con un chico en la playa de la Barceloneta, de mis noches fingiendo risas en las cenas familiares mientras mi corazón latía por los anuncios de chicos guapos, en las revistas que escondía bajo el colchón. Nuestra relación fue un secreto bien guardado, como las alcantarillas ocultas bajo el mosaico de Miró en la Rambla. Nos veíamos en su apartamento en Gracia, un ático con vistas a las luces parpadeantes del Park Güell, donde el mundo exterior parecía un sueño lejano. Allí, entre sábanas revueltas y el aroma a jazmín de su colonia, me sentía vivo. Álvaro era mi ancla, terapeuta de día en una clínica del barrio, activista de noche, siempre con esa sonrisa ladeada que me hacía olvidar el peso de las expectativas familiares. Somos libres, Iker, me susurraba mientras sus dedos trazaban mapas invisibles en mi espalda. Barcelona es nuestra, no de ellos. Pero la libertad tiene un precio. Y el mío empezó a acumularse en silencio, como las facturas impagadas en el cajón de mi cocina. Al principio, era solo omisiones. No le conté a mis padres sobre él, les dije que salía con amigos del trabajo. Ellos, con su devoción católica renovada por el Opus Dei que mi madre había descubierto en una peregrinación a Montserrat, asumían que algún día traería a casa a una chica rubia de ojos azules, como las que salían en las telenovelas que mi abuela devoraba. Mi hermano, Pau, el Golden Boy de la familia, con su esposa embarazada y su ascenso en la empresa de telecomunicaciones, me lanzaba miradas de superioridad cada vez que nos veíamos en las fiestas navideñas. Encuentra a alguien, Iker,
¿O te quedarás solo como un perro callejero? Me soltó una vez. Con una palmada en la espalda que dolió más que un puñetazo. Y yo sonreía, tragándome las palabras. Porque decir la verdad significaría romper el frágil equilibrio que mantenía a flote nuestra familia. Pero el dolo empezó a filtrarse como el agua de una tubería rota en un edificio modernista. Álvaro quería más, quería caminar de la mano por el Passeig de Gracia. Besarnos en un banco del Parc de la Ciutadella sin mirar atrás. No podemos escondernos para siempre. Insistía. Su voz un eco de frustración en la penumbra de su habitación. Yo asentía. Pero el miedo me paralizaba. Miedo a mi padre, cuyo bigote gris se erizaba cada vez que salía en las noticias un escándalo gay. Miedo a mi madre, que rezaba el rosario por mi la salvación, sin saber que su hijo ya estaba perdido en un amor que ella nunca entendería. Y así. Las noches se convirtieron en un ritual de placer culpable, cuerpos entrelazados. Susurros de promesas. Y al amanecer. El regreso a la máscara de normalidad. Una tarde de octubre. Bajo un cielo plomizo que amenazaba lluvia sobre la Sagrada Familia. Recibí la llamada que lo cambió todo. Era Pau, ven a casa. ¿Y qué? Mamá está mal. Corrí desde la cafetería. Saltándome semáforos en el metro abarrotado de la L3. Con el corazón latiéndome como un tambor de la sardana. Cuando llegué al piso de mis padres en Sants. El aire olía a sopa de ajo y a lágrimas contenidas. Mi madre yacía en la cama. Pálida como el mármol de las tumbas del cementerio de Montjuïc. Con un diagnóstico de cáncer de pulmón que el médico había soltado como una sentencia. Es operable, dijo mi padre. Pero su voz temblaba, traicionando el pánico que lo carcomía. En ese momento, me convertí en el hijo perfecto, cocinaba, limpiaba, acompañaba a las quimioterapias en el Hospital Clínic. Todo mientras Álvaro me mandaba mensajes que ignoraba por temor a que vibraran en el bolsillo equivocado. El cáncer no solo devoraba a mi madre, se metía en mis venas como un veneno lento. Cada visita al hospital era un recordatorio de la fragilidad, tubos, pitidos. El hedor a desinfectante que se pegaba a la piel. Álvaro intentaba apoyarme. Pero nuestras citas se espaciaban. Te necesito. Iker. Me escribió una noche. Pero yo respondí con excusas, estoy exhausto. Amor. ¿Mañana? Y el mañana nunca llegaba. La culpa me ahogaba. ¿Cómo podía pensar en besos cuando mi familia se desmoronaba? Mi padre. ¿Antes distante? Ahora se apoyaba en mí, charlas hasta la madrugada sobre el Barça. Sobre cómo un hombre de verdad cuida de los suyos. Sus palabras eran cadenas. Invisibles pero pesadas. Y yo las arrastraba. Fingiendo que no me cortaban la piel. En esas semanas, el secreto se volvió una herida abierta. Una noche. Después de una sesión especialmente brutal de quimio. Mi madre me tomó la mano y murmuró, ¿tienes a alguien especial? ¿Hijo? Alguien que te haga feliz. Su voz era un hilo. Frágil como el encaje de su mantilla de misa. Quise contarle todo, sobre Álvaro. Sobre las noches en que su risa me hacía olvidar el mundo. Pero las palabras se atoraron en mi garganta. Sí. Mamá. ¿Mentí? Alguien bueno. Ella sonrió. Y esa sonrisa me quemó más que cualquier verdad. Así empezó el desmoronamiento, no con un estruendo, sino con el crujido sutil de una grieta en la fachada de un edificio del ensanche. Yo. Iker.
El hijo invisible. El amante a medias. Caminaba por las calles de Barcelona como un fantasma, buscando en las luces de los neons un reflejo de mí mismo que no me aterrorizara. Los días se fundían en un borrón de horarios hospitalarios y turnos dobles en la cafetería, donde el vapor de la máquina de espresso me recordaba el aliento caliente de Álvaro en mi cuello. Pero ya no había cuello que besar, nuestro último encuentro había sido un abrazo torpe en la puerta de su ático, con promesas vacías colgando en el aire como la niebla del mar en invierno. «Vuelve cuando puedas», me dijo. Y yo asentí. Pero él, cuando se estiraba como el chicle bajo las suelas en el pavimento de las Ramblas. La ciudad, con su bullicio eterno de turistas y vendedores ambulantes, se sentía como una cárcel abierta, hermosa, pero asfixiante. Mi padre. Ese coloso de silencios y cerveza estrella. Empezó a soltar las riendas. Eres el hombre de la casa ahora. Iker. Me espetó una mañana mientras pelaba patatas para la cena. Sus manos, callosas de años en la fábrica de textil del polígono industrial, temblaban ligeramente. Yo quería gritarle que no era un hombre. No en el sentido que él entendía, que mi hombría se medía en besos robados y miedos susurrados. No en facturas pagadas o camas hechas. Pero tragué saliva y respondí, lo que sea por mamá. Era mi mantra, repetido como un Ave María en las noches de insomnio, cuando el pitido del monitor del hospital resonaba en mi cabeza como un veredicto. Pau, por su parte, se erigía en el héroe ausente, visitas relámpago con regalos para la niña que esperaba. Consejos paternalistas sobre mantener la fe. Dios no nos da más de lo que podemos cargar, me dijo una vez, citando al cura de la parroquia de Santa María del Mar. Quise reír. Amargo, si Dios existía. ¿Por qué me había cargado con este amor que ardía como el fuego de San Juan en la playa? Pero Pau no veía eso, para él. Yo era el hermano menor. El que siempre había sido un poco raro. El que prefería los libros a las juergas en el Oupien de la costa. Álvaro no desapareció del todo. Sus mensajes llegaban como pinchazos, fotos de atardeceres desde el Tibidabo. Enlaces a artículos sobre parejas queer que salían en portadas de revistas como El País. Lee esto. Te dará fuerzas. Escribía. Yo los abría a escondidas en el baño del hospital, con el agua corriendo para ahogar cualquier sollozo. Una vez. Le contesté, lo intento. Pero duele demasiado. Su respuesta fue un audio, su voz ronca de preocupación, diciendo te amo. ¿Y qué? No me dejes fuera. Escuché ese audio una docena de veces esa noche, acurrucado en el sofá del piso familiar, mientras mi padre roncaba en la habitación contigua. Lágrimas calientes rodaban por mis mejillas. Y por primera vez, odié a mi familia no por lo que eran, sino por lo que me obligaban a ser, un mentiroso, un cobarde. La tensión se acumulaba como la humedad en las paredes de un sótano barcelonés. En casa, mi padre empezó a beber más, botellas de Mau vacías alineadas en la encimera como soldados caídos. Sus arrebatos eran predecibles, quejas sobre el gobierno de izquierda que arruinaba España. Lamentos por la salud de mi madre. Y luego, en los momentos de vulnerabilidad, confesiones susurradas. Tu abuelo murió en el frente, luchando por esto, me dijo una noche, señalando la bandera estelada colgada en la pared. No dejes que te rompan. Hijo. Ironía cruel, él era el que me rompía, con cada mirada que lanzaba a mis jeans ajustados.
Con cada pregunta sobre ¿por qué no traes a una novia a casa? Yo desviaba el tema. Pero el aire se cargaba de electricidad. Como antes de una tormenta en el Mediterráneo. En la cafetería. El mundo exterior me ofrecía un respiro ilusorio. Calix como Marta. La camarera con tatuajes de rosas en los brazos. Bromeaban sobre mis ojos de cachorro abandonado. Estás enamorado. ¿Verdad? Cuéntame todo. Insistía. Mientras limpiábamos la máquina al cierre. Quise hacerlo, describir cómo Álvaro me hacía sentir invencible. Como sus manos en mi cintura borraban las sombras de mi infancia. Pero las palabras se evaporaban, en su lugar. Mentía sobre una Alex imaginaria que me había dejado por un turista italiano. Marta reía. Pero sus ojos decían que veía a través de mí. Barcelona. Ciudad de secretos. También guarda los ajenos. Una semana después del diagnóstico. Mi madre empeoró. La quimio la dejó como un espectro, piel translúcida. Mechones de pelo gris cayendo en el desagüe de la ducha. Yo la bañaba. Con manos temblorosas. Evitando su mirada porque en ella veía mi propia fragilidad. Eres mi ángel. Iker. Murmuraba. Y yo quería serlo. Dios. Quería serlo. Pero los ángeles no mienten, no esconden amantes en las sombras de gracia. Esa noche. Después de acostarla. Salí a la calle. El barrio de Sants bullía, olor a churros de la panadería de la esquina. Risas de chavales jugando al fútbol en la plaza. Caminé sin rumbo hasta la estación de tren. Donde los vagones traqueteaban como mis pensamientos. Saqué el móvil y marqué el número de Álvaro. Sonó una. 2 veces. Iker. Contestó. Su voz un bálsamo. Ven. Le supliqué. Necesito que me salves. Llegó en taxi. Con el pelo revuelto por el viento de la noche y una botella de cava en la mano. Nos refugiamos en un banco del Parque Joan Miró. Bajo la escultura del perro que orina eternamente. Hablamos poco, sus labios en los míos fueron la confesión que no podía articular. Hacía meses que no nos tocábamos así, con urgencia. Con hambre. Sus dedos se clavaron en mi nuca. Y por un momento. El mundo se redujo a su calor. A su aliento que sabía a menta y a promesas rotas. No puedo seguir así. Jadeé cuando nos separamos. Mi familia. Mamá. Él me acunó la cabeza contra su pecho. Lo resolveremos juntos. Pero tienes que decírselos. ¿Y qué? Por nosotros. Asentí en la oscuridad. Pero el nudo en mi estómago sabía la verdad, decirlo sería detonar la bomba que llevaba meses armando. Al día siguiente. El peso de esa promesa me aplastó. En el hospital. Mientras mi madre dormía. Mi padre me llevó aparte. Escucha. Hijo. Si algo le pasa a tu madre. Tú y Pau sois todo lo que tengo. Sus ojos. Inyectados en sangre. Brillaban con una intensidad que me heló. Prométeme que no nos fallarás. Que serás el hombre que ella necesita. Prometí. Con la boca seca. Mientras el eco de los besos de la noche anterior resonaba en mi mente. Era una promesa envenenada. Tejida con hilos de miedo y amor filial. Y en ese instante. Supe que el verdadero cáncer no estaba en los pulmones de mi madre.
sino en el silencio que me devoraba vivo. La densa niebla de la rutina se espesaba. Y yo me hundía en ella, ahogándome en omisiones que dolían como cuchillas romas. Álvaro se impacientaba, sus mensajes pasaban de tiernos a acusadores. «Me estás matando con esto». «¿Y qué? ¿Soy solo un secreto sucio?», respondía con disculpas. Pero cada una era una capa más de la tumba que cavaba para nosotros. En casa, mi padre se volvía más posesivo, cenas obligatorias. Planes para el futuro que no incluían a nadie más que a la familia. Pau. Con su barriga incipiente de futuro padre. Me palmeaba la espalda, aguanta. Hermano. Dios premia a los fuertes. Fuerte. Esa palabra me reía en la cara cada noche. Cuando me masturbaba pensando en Álvaro. Culpándome por el placer que me robaba el aire. Una mañana de noviembre. Con las hojas de los plátanos del Eixample cubriendo las aceras como confeti triste. Todo se agrietó un poco más. Mi madre. En un raro momento de lucidez. Me pidió fotos de mi chica. Muéstramela. ¿Y qué? Quiero conocerla antes de... Su voz se quebró. Y yo. Con el corazón en un puño. Le mostré una foto de Álvaro editada, su cara en el cuerpo de una modelo anónima descargada de internet. Es guapa. ¿Verdad? Ella sonrió. Y esa sonrisa fue un puñal. Mentir se volvía adictivo. Un vicio peor que el tabaco de mi padre. Y yo lo inhalaba a bocanadas. Tosiendo sangre invisible. Así. En el vaivén de los días barceloneses, el claxon de los taxis. El aroma a pan recién horneado. El rumor del metro. Mi alma se erosionaba. Era un hombre partido en dos, el hijo devoto y el amante hambriento. Chocando en las esquinas de mi mente como tranvías descarrilados. Y Álvaro. Mi faro en la tormenta. Empezaba a parpadear. Amenazando con apagarse para siempre. El invierno llegó a Barcelona como un ladrón sigiloso. Envolviendo la ciudad en un manto de bruma que difuminaba las torres de la Sagrada Familia hasta hacerlas irreales. Mi madre resistía. Milagro o terquedad catalana. Pero cada victoria era pírrica, más tubos. Más pastillas. Más noches en vela donde el dolor la hacía gemir como un gato herido. Yo era su sombra. Su enfermero improvisado. Midiendo dosis con manos que temblaban como hojas en el viento de la tramuntana. Mi padre. En su rol de patriarca herido. Se refugiaba en el bar de la esquina. Regresando con el aliento a anís y ojos vidriosos. Eres mi orgullo. Iker. Balbuceaba. Abrazándome con fuerza bruta que olía a sudor y derrota. Orgullo. Esa palabra me quemaba la piel. Porque sabía que se desvanecería como humo si supiera la verdad. Álvaro y yo nos veíamos a hurtadillas. Fragmentos robados en cafeterías anónimas del Borno, paseos rápidos por el puerto donde el mar lamía los muelles, como un amante rechazado. Nuestros encuentros eran sexos urgentes en el asiento trasero de su viejo Seat Ibiza. Aparcado en un callejón oscuro cerca de la Barceloneta. Esto no es suficiente. Jadeaba él después. Con el sudor perlando su frente. Quiero desayunar contigo los domingos. Quiero que me presentes a tus amigos como tu novio. Yo lo besaba para callarlo. Pero sus palabras se clavaban como espinas. Tenía razón, nuestro amor era un esqueleto. Huesos frágiles sin carne ni alma. Pero confesarlo significaría perderlo todo, la familia que se desangraba. El frágil hilo que nos unía.
En casa. La presión aumentaba como la marea en la Costa Brava. Mi padre empezó a interrogarme sobre mi vida personal. ¿Por qué no sales más? ¿Estás metido en drogas o algo? Su paranoia era un eco de los chismes del barrio, donde las vecinas de la escalera cuchicheaban sobre el hijo soltero que no trae mujeres. Una vez encontró un mensaje de Álvaro en mi móvil, un inocente, te echo de menos, y lo desestimó como amigo del curro. Pero su mirada, esa mirada de halcón viejo, me perforó. No me mientas. ¿Y qué? Los hombres no se echan de menos así. Me reí. Forzado, cambiando el tema a la próxima visita al oncólogo. Pero el miedo se instaló. Un inquilino no deseado que pagaba con pesadillas. Pau. Con su ego inflado por el embarazo de su mujer, se volvía cada vez más intrusivo. Deberías mudarte aquí. Ayudar más. Me dijo en una cena familiar, donde el plato de escudella era lo único que sabía ahogar. Su esposa, Laia, asentía con esa dulzura empalagosa de las embarazadas, tocándose la barriga como si fuera un trofeo. Seremos una gran familia, añadió. Y yo quise vomitar. Gran familia, un club exclusivo donde yo era el paria, el que no encajaba en el molde de marido, padre, heteronormativo. Esa noche, después de que se fueran, mi padre me miró largo rato. Encuentra tu camino, hijo, antes de que sea tarde. ¿Tarde para qué? Pensé, ¿para mentirte eternamente? Álvaro. Meanwhile. Se distanciaba. Sus terapias lo absorbían pacientes con traumas queer que lo dejaban exhausto. Pero yo sabía que era más, la frustración de ser el secreto. Siento que soy tu vergüenza. Me confesó en un café del Gótico, removiendo su cortado con furia. Sus ojos, esos ojos verdes que me habían cautivado, ahora brillaban con lágrimas contenidas. No es eso, supliqué, tomando su mano bajo la mesa. Es complicado. Complicado. Palabra cobarde. Escudo de vidrio que se rompía con cada roce. Hicimos el amor esa tarde en su ático. Pero fue mecánico. Como un ritual sin fe, cuerpos chocando. Pero almas a kilómetros. Al amanecer. Se levantó primero. Decide. ¿Y qué? O ellos o yo. Su silueta en la puerta, recortada contra la luz del Parkwell. Fue un presagio. Los días siguientes fueron un calvario de indecisión. En el hospital. Mi madre mejoraba lo justo para ilusionarnos, caminaba por el pasillo con mi brazo como muleta, charlando sobre recetas de abuela y sueños de un viaje a Andorra. Cuando esté bien, iremos todos, prometía. Y yo sonreía, imaginando un mundo donde Álvaro estuviera incluido en ese todos. Pero la realidad era un puñetazo, mi padre, organizando reuniones familiares sin mí. Como si yo fuera prescindible. Una noche, lo oí hablando por teléfono con un primo, y que eres bueno. Pero, ya sabes, no tiene mujer. Algo falla ahí. Fallo. Así me veía, un engranaje defectuoso en la maquinaria familiar. El clímax de esa densa niebla llegó en Navidad. Barcelona se vestía de luces, el árbol de la Plaza Cataluña parpadeando como estrellas falsas.
Villancicos en catalán resonando en las bocas del metro. Nuestra cena fue un simulacro: pavo asado, cava espumoso, risas forzadas alrededor de la mesa. Pau y Laia trajeron regalos para la futura sobrina, yo. Un collar para mi madre que ella se puso con manos temblorosas. Eres mi salvación, me dijo, besándome la frente. Salvación. Ironía divina. Después de la cena, cuando todos bebían licor de hierbas, mi padre me llevó al balcón. El frío de diciembre mordía. Y el skyline de Barcelona se extendía como una promesa rota. Hijo, empezó. Su voz espesa por el alcohol. Vi algo en tu móvil. Ese Álvaro. ¿Quién es? El mundo se detuvo, el tráfico lejano en la Gran Vía se convirtió en un zumbido. Mentí. Balbuceé sobre un compañero de trabajo. Pero sus ojos no creían. No me jodas. ¿Y qué? ¿Eres uno de esos? La palabra esos colgaba como una guillotina. No lo negué, no pude. El silencio fue mi confesión. Y su bofetada. El veredicto. Duele decirlo. Pero no tanto como el vacío que dejó, su espalda girando. La puerta cerrándose con un clic que resonó como un disparo. Entré al salón, donde mi madre dormía en el sofá, ajena al terremoto. Pau me miró. Confundido, Laia apartó la vista. Esa noche, dormí en el suelo del pasillo, con el sabor metálico de la sangre en la lengua y el eco de su desprecio en los oídos. Álvaro me recogió al amanecer, en su coche aparcado en la calle desierta. Lo sabe. Sollocé, derrumbándome en el asiento del pasajero. Él condujo en silencio hasta la costa. Hasta esas playas de la Barceloneta donde el mar parecía infinito. Caminamos descalzos por la arena fría. Y le conté todo, la bofetada. El silencio de mi hermano. El miedo a que mi madre muriera sabiendo que su hijo era un monstruo. Álvaro me abrazó. Fuerte. Como si pudiera recomponerme. No eres un monstruo. Eres mío. Pero incluso en sus brazos sentía la fractura, el amor. Ahora expuesto. Dolía más que el secreto. De vuelta en la ciudad. El barrio me juzgaba. Las vecinas susurraban al cruzarme, mi padre me evitaba. Comunicándose por notas pegadas en la nevera, cena en el micro. Mi madre, debilitada, preguntaba con ojos suplicantes, ¿qué pasa? ¿Iker? ¿Por qué tu padre está así? Mentía de nuevo, culpando al estrés. Pero su intuición de madre la hacía llorar en silencio. Yo me rompía en pedazos, visitas al hospital donde fingía normalidad. Turnos en la cafetería donde derramaba cafés por manos temblorosas. Álvaro intentaba anclarme, cenas románticas en restaurantes del Parallel. Paseos por el Montjuïc. Pero la grieta se ensanchaba. ¿Elige? Repetía. Y cada vez mi voz se ahogaba. En esas semanas de limbo, el dolor se volvió compañero fiel, un nudo en el estómago que no se deshacía. Noches de insomnio donde imaginaba escenarios catastróficos, mi madre enterándose, colapsando, mi padre desheredándome, borrándome del mapa familiar. Barcelona, mi ciudad amada, se volvía hostil, cada pareja heterosexual de la mano en la Rambla era un recordatorio de mi exilio. Y Álvaro,
Mi único salvavidas. Empezaba a hundirse conmigo. Su paciencia frayándose como una cuerda vieja. La primavera irrumpió en Barcelona con una violencia traicionera. Flores de bugambilla trepando por las fachadas del Raval. Pero un sol que quemaba como la ira contenida en mi pecho. Mi madre salió del hospital. Un triunfo efímero que mi padre celebró con una misa de gracias en la Basílica de Santa María del Mar. Yo estaba allí. De pie en el banco familiar. Con el incienso ahogándome y las palabras del sacerdote, el amor verdadero es sacrificio, resonando como burla. Mi padre no me miró, Pau me palmeó la espalda con rigidez, mi madre. Radiante bajo su pañuelo. Me apretó la mano. Gracias por todo. Hijo. Todo. Si supiera que poco era. Que mucho me costaba. ¿El secreto? Ahora semi-expuesto. Envenenaba el aire del piso. Mi padre dormía en el sofá. Yo en mi antigua habitación de adolescente. Con pósters descoloridos de Messi mirándome como testigos mudos. Conversaciones mínimas, pásame la sal. El médico llama a las 3. Pero sus ojos. Cuando creía que no veía. Me diseccionaban. Buscando el defecto que lo avergonzaba. Una noche. Lo confronté en la cocina. Con el fregadero lleno de platos sucios como metáfora de nuestra ruina. Papá. Háblame. Dime qué piensas. Se giró. Lento. Con una cerveza en la mano. Pienso que me has mentido toda la vida. ¿Qué eres? Débil. Como esos tíos en la tele. Los que desfilarán en Madrid con banderas rosas. Débil. La palabra me atravesó. Y respondí con fuego, el débil es el que no ama por miedo. Su puño voló de nuevo. Pero esta vez lo esquivé. El vaso se rompió contra la pared. Astillas de cristal como mi resolución hecha trizas. Álvaro se convirtió en mi refugio precario. Nos mudamos temporalmente a su ático en Gracia. Un exilio voluntario donde las vistas al Sacré-Cœur no. Al Park Güell prometían libertad. Allí. Entre libros de psicoanálisis y velas aromáticas. Intentábamos reconstruirnos. Esto es el principio. Decía él. Cocinando fideuà con mariscos frescos del mercado de la Boqueria. Pero yo traía el equipaje del hogar, llamadas de mi madre que ignoraba. Mensajes de Pau cargados de juicio, habla con papá. ¿Arregla esto? El turning point llegó una tarde de mayo. Cuando el sol filtraba dorado por las cortinas. Mi móvil vibró, era mi madre. Ven. ¿Y qué? Es urgente. Corrí al piso de Sans. Con el corazón galopando como un caballo desbocado en las carreras de Cantunis. La encontré en la cama. Más frágil que nunca. Con mi padre sentado a su lado como un centinela. Siéntate. Hijo. Dijo ella. Su voz un susurro. Tu padre me lo ha contado todo. El mundo se inclinó, el suelo de baldosas hidráulicas se abrió bajo mis pies. Lo habían discutido. Confesado. Y ahora ella sabía, su hijo. El que la cuidaba. Era gay. Esperé el veredicto, lágrimas. Rechazo. Quizás un vete. Pero ella extendió la mano. Te quiero igual. ¿Y qué? ¿Siempre? Lágrimas rodaron por mi cara. Un diluvio de alivio y culpa. Mi padre. Rígido.
Murmuró, por ella lo intento. Pero no lo apruebo. Intento. Era un puente frágil sobre el abismo. Regresé a Gracia flotando. Llamé a Álvaro desde el metro, lo saben. ¿Y mamá? Mamá está bien. Celebramos con sexo lento. Exploratorio. Como si redescubriéramos nuestros cuerpos. Pero la euforia duró poco. Al día siguiente, Pau irrumpió en mi vida con una visita no anunciada. Eres una vergüenza. Escupió en el umbral del ático. Con Laia esperando en el coche. Mamá está peor por tu culpa. Ese Virus que traes. virus. La palabra me congeló, era el eco de los tabloides sensacionalistas. De la España profunda que aún acechaba en las familias como la mía. No es un virus. Es quien soy. Repliqué. Pero él ya se iba. Dejando un rastro de veneno. Esa noche. El teléfono sonó de nuevo, mi madre. En pánico. Iker. Tu padre. Se ha tomado las pastillas. Corrí. Ambulancia en sirena. Al piso donde el caos reinaba, bomberos. Vecinos en pijama. Mi padre desplomado en el baño con el frasco vacío de somníferos. Por la vergüenza. Balbuceó cuando lo estabilizaron. Mirándome con ojos nublados de odio y dolor. En la ambulancia. Mientras las luces azules parpadeaban contra las fachadas del Eixample. Me derrumbé. Lágrimas. Sollozos ahogados contra el hombro del paramédico. Un desconocido con voz calmada. Respira. Chaval. Cuéntame qué pasa. Y lo hice, todo. El amor por Álvaro. La familia rota. El secreto que nos había llevado al borde. Él escuchó. Sin juzgar. Solo asintiendo. Lo que hizo el paramédico en la ambulancia fue escucharme y devolverme la calma. Pensé después. Pero en ese momento. Era solo un salvavidas en la tormenta. El hospital fue un limbo de tubos y monitores, mi padre estable. Pero catatónico, mi madre. Enterada del intento. Colapsando en llanto. Es por mí. Gemí. Pero ella negó, es por el miedo. ¿Y qué? El de todos nosotros. Álvaro llegó esa noche. Sosteniéndome en la sala de espera fría como un mausoleo. ¿Estamos juntos en esto? Murmuró. Pero su voz temblaba. Juntos. Palabra que ahora pesaba como una sentencia. El intento de mi padre fue el detonante, el secreto expuesto no liberaba. Sino que devoraba. Barcelona. Con su fiesta eterna, la Merced acercándose con fuegos artificiales. Se sentía lejana. Un carnaval donde yo era el payaso trágico. Regresé al piso familiar por obligación. Durmiendo en el sofá mientras mi padre se recuperaba en una habitación psiquiátrica del Hospital del Mar. Conversaciones a través de enfermeras, dile que lo siento. Pedía él, y yo respondía con silencio. El dolor se volvía físico, migrañas que me taladraban. Un vacío en el pecho como si me hubieran extirpado un órgano. Álvaro y yo nos tambaleábamos. Necesito espacio. Me dijo una mañana. En el ático que ahora olía a abandono. Esto nos está matando. Espacio. Era el fin disfrazado de pausa. Y lo supe en su beso de despedida, tibio. Resignado. Solo en Gracia.
Con la ciudad rugiendo abajo. Toqué fondo. Llamadas ignoradas a mi familia. Botellas de vino tinto de la ribera del Duero vaciadas en sollozos. El paramédico había devuelto la calma una vez. Pero ahora. El caos me reclamaba entero. El verano de 2025 cayó sobre Barcelona como una losa caliente. El aire espeso de humedad y turismo convirtiendo las calles en hornos donde los cuerpos se derretían. Mi padre salió del hospital psiquiátrico un mes después del intento. Demacrado. Con ojos hundidos como pozos secos. Regresó al piso de Sans como un fantasma. Evitando mi mirada. Limitando las interacciones a gruñidos matutinos sobre el desayuno. Mi madre. En remisión parcial. Mediaba con una fragilidad que partía el alma, dadnos tiempo. Suplicaba. Pero el tiempo era un lujo que no teníamos. Pau se había distanciado. Visitas esporádicas con Laia y la bebé recién nacida, una niña llamada María. Ironía cruel. Siempre con frases punzantes, no arruines más la familia. Yo flotaba en un limbo de supervivencia, turnos nocturnos en la cafetería para evitar el hogar. Noches en bares del Gothic donde el alcohol ahogaba el ruido en mi cabeza. Álvaro. Álvaro era un eco distante. Nuestros mensajes se reducían a ¿cómo estás? Y respuestas evasivas. Lo vi una vez. Por casualidad. En una terraza de la Plaza Real, reía con un grupo de amigos. Su mano rozando la de un tipo moreno con acento andaluz. El celos me atravesó como un rayo. Pero no me acerqué, en su lugar. Me perdí en el laberinto de callejones. Vomitando en un portal la bilis de la traición autoimpuesta. El clímax se gestó en silencio. Como una tormenta que se acumula sobre el mar. Fue en julio. Durante la verbena de San Joan, no. Espera. Eso era junio. Pero el calor persistía como el rencor. Mi madre organizó unas cenas para reconciliar. Un intento desesperado de coser los jirones de nuestra tela familiar. Invitó a Pau. A Laia. A la bebé, a mí. Por supuesto. Y. En un arrebato de optimismo o locura. A Álvaro. Es importante para ti. ¿Verdad? Me dijo. Con esa intuición materna que sobrevivía al cáncer. Asentí. Aterrorizado. El piso se llenó de aromas, butifarra a la brasa en la barbacoa del balcón. Ensalada de bacalao. Cava enfriándose en la nevera. Mi padre. Tieso en su sillón. Bebía agua en lugar de cerveza, progreso mínimo. Álvaro llegó puntual. Con una botella de vino de toro y una sonrisa nerviosa que no llegaba a sus ojos. Lo presenté, mi pareja. La palabra salió ronca. Pero liberadora. Pau frunció el ceño, Laia arrulló a la bebé con fingida distracción, mi madre lo abrazó como a un hijo perdido. Mi padre. Oh. Mi padre, se levantó. Extendió la mano. Bienvenido. Murmuró. Y el mundo contuvo la respiración. Cenamos en el balcón. Con las luces de la ciudad como estrellas caídas. Conversación torpe al principio del tiempo. El Barça. La salud de mi madre. Pero Álvaro. Con su encanto de terapeuta. Rompió el hielo, anécdotas de manifestaciones. Chistes sobre la homofobia en las familias españolas. Reímos. Incluso mi padre esbozó una sonrisa. Pero el clímax no fue risa, fue confesión. Después del postre o flan casero de mi madre. Cuando la bebé dormía y el cava fluía.
Mi padre carraspeó. Iker. Hijo. Lo que pasó fue por miedo. Miedo a perderte. A no entenderte. Sus palabras. Crudas como carne sin aliñar. Me desarmaron. Lágrimas brotaron. No mías. Sino de todos, mi madre sollozando. Pau avergonzado. Álvaro apretando mi mano bajo la mesa. Te quiero. Papá. Dije. Y fue la primera vez que lo decía sin máscara. Él asintió. Voz quebrada, y yo a ti. Aunque cueste. No fue perdón rotundo. No Hollywood, fue real. Catalán, un paso tambaleante en el abismo. Álvaro y yo nos fuimos tarde. Caminando por las calles vacías de l'Eixample. Con el eco de esa cena resonando. ¿Lo hiciste? Murmuró. Besándome bajo una farola. Dijiste lo que nunca dijiste. Sí. Lo había dicho, no con gritos. Sino con presencia. Reconciliación no era mágica, era sucia. Con resabios de dolor. Pero en ese beso. Supe que habíamos sobrevivido al fuego. Sin embargo, el clímax tiene sombras. Días después. Pau me llamó, papá está mal otra vez. Habla de ti todo el día. Como si lo odiara. El progreso era frágil. Un castillo de naipes en el Mistral. Mi madre empeoró de nuevo, recurrencia. Dijeron los médicos. Y el hospital volvió a ser nuestro segundo hogar. Álvaro se mudó conmigo al piso. Un compromiso tácito, cuidábamos a mi madre juntos. Turnos de noche donde él le leía poemas de Lorca. Ella sonriendo débil. Eres bueno para él. Le dijo una vez. Y Álvaro lloró en el pasillo. Pero el precio se cobraba. Discusiones con mi padre. Aún no resueltas, no lo toques delante de mí. Gruñía al ver nuestras manos entrelazadas. Álvaro aguantaba. Pero su paciencia se erosionaba. No puedo ser el punching bag eterno. Confesó una noche. Mientras Barcelona dormía bajo un cielo estrellado. Te amo. Pero necesito que elijas de verdad. Elegir. De nuevo esa palabra. Ahora con el filo de un ultimátum. El clímax personal llegó en agosto. En una playa desierta de la Costa Brava, un viaje improvisado para escapar. Bajo el sol abrasador. Con el mar lamiendo nuestras pies. Le dije todo lo no dicho, te elegí a ti. Desde el principio. Pero perdí tanto. Él me besó. Salado de lágrimas y mar. Fue el momento, no NAO. Sino íntimo. Donde el rechazo pasado se disolvió en aceptación. Regresamos a Barcelona renovados. Pero sabiendo que las cicatrices perduran. El otoño trajo a Barcelona un respiro melancólico, hojas doradas en el parc de la Ciutadella. Vientos suaves que arrastraban el aroma a castañas asadas por las ferias de mercaderes. Mi madre entró en Haspis en septiembre. Su cuerpo rindiéndose al cáncer que había acechado como un lobo paciente. Los días se volvieron rituales de despedida, lecturas de sus poemas favoritos Ausiàs March. Con su amor trágico. Manos entrelazadas en la cama donde el sol de la tarde pintaba arcoíris en la pared. Mi padre. Transformado por el terror a la pérdida. Se ablandó, abrazos torpes a Álvaro. Disculpas susurradas en la cocina. Lo siento. Chaval. Fui un idiota.
Álvaro aceptó. Con gracia. Pero el daño estaba hecho, su confianza. Como un jarrón roto. Se pegaba con grietas visibles. Ella se fue una mañana de octubre. Con el taula de la Plaza Cataluña despertando abajo. Cuidaos. Fue su último aliento. Ojos fijos en nosotros tres y yo. Mi padre. Álvaro. El funeral en el cementerio del Escorts fue un mar de paraguas negros bajo lluvia fina. Catalana. Que lavaba pero no limpiaba. Pau habló de familia unida, y yo. En mi eulogio. De amores que curan. Mi padre. Al final. Me abrazó, ella te quería así. Yo también lo intentaré. Intento. Suficiente por ahora. La curación fue lenta. Como el renacer de una plaza después de una manifestación. Álvaro y yo nos mudamos a un piso en el Poblenou. Cerca del mar. Donde el horizonte prometía horizontes. Terapias conjuntas, su expertise ayudando. Noches de cine en el Verdi con paella delivery. Pero el precio era real, mi padre. Solo en Sans. Luchando con demonios internos, Pau. Distante pero no hostil. Invitaciones esporádicas a barbacoas donde Álvaro era el amigo. No era victoria, era supervivencia. Con sus mordidas. Álvaro pagó su parte, el estrés lo llevó a una crisis. Noches de ansiedad donde yo lo mecía como a un niño. Pensé que te perdería. Confesaba. Y yo respondía, nunca. Su trabajo floreció un libro sobre familias queer en España. Dedicado a mí. Pero las sombras de nuestro pasado lo perseguían. Mi padre. En Redención. Nos visitó una Navidad, torpe con la paella. Pero presente. ¿Eres feliz?, observó. Y fue lo más cerca de aprobación que obtuve. Ahora. En diciembre de 2025. Camino por las Ramblas con Álvaro. Manos entrelazadas sin miedo. Barcelona bulle, luces de Navidad en los plátanos. Cánticos de villancicos en catalán. Mi padre llama los domingos. Voz más suave, Pau envía fotos de María creciendo. No es perfecto, las heridas supuran a veces. En discusiones o silencios. Pero es nuestro, un amor forjado en el fuego de la verdad. ¿Valió la pena el precio? Sí. Porque en el final. El silencio que quemaba se convirtió en voz. Y en las calles de esta ciudad eterna. Esa voz camina libre. De la mano de quien la salvó.